Now coming to the next question. Question number 11 says match the item of column 1 with suitable items of column 2. So we have to do match the following. So column 1 में हमारे पास सबसे पहले है salivary gland, then stomach, liver, rectum, small intestine and large intestine. तो हमने ये column 1 के सारे देख लिए. अब आते हैं देखो bile juice secretion. So bile juice कहाँ secrete होता है? Liver पे. So liver है ये वाला. So this is third number. Then storage of undigested food phases. कहाँ पे होता है ये store सारा? Rectum में. Large intestine में बनता है and then it is sent to the rectum. So rectum हमारे पास है. This will be the answer. Then saliva secretion. So saliva salivary gland related है. So इसको match कर देते हैं. Then we have acid release. अब acid release कहाँ पे होता है? In the stomach. So we have stomach here and acid release. Then we have digestion is completed. Again ये बार बार repeat हो रहा है. Digestion कहाँ complete होती है? In the small intestine. So this will be, and the last one is absorption of water. अभी क्वेश्चन में हमने किया था कहाँ पे water जो undigested बच जाता है वो कहाँ जाता है? There, that is absorbed by the large intestine. Okay, so now moving to the last question, which is can we survive only on raw leafy vegetable grass? Discuss. We have discussed it many times. क्या हम grass पे survive कर सकते हैं? The reason, the answer is no, and the reason is because उसमें cellulose होता है जो कि एक carbohydrate है जो human body digest नहीं कर सकती. So let's see the answer. No, human cannot survive only on raw leafy vegetable or grass. It is because grass is rich in cellulose, which is a type of carbohydrate. Cellulose की वजह से क्योंकि ये carbohydrate है that human can't digest due to absence of cellulose digesting enzymes. क्योंकि हमारी बॉडी में cellulose को जो डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स होते हैं, जो बैक्टीरिया उनको हेल्प करते हैं डाइजेस्ट करने में, वो हमारी बॉडी में नहीं होते. Okay, so this was the last question of this chapter. With this we complete the exercise and the chapter. I hope आपको chapter भी आसान लगा होगा, समझ आ गया होगा and question answers भी समझ आ गए होंगे. So now we'll move to the next chapter.